dhan tu na ena banai na rakhe. Etu malak na moikhan enia ghor banai na rakhe, takhan tu enia daba banai na enia rakhe. Aro moikhan etia niche te, bosti niche te jabole ase. Aro rasta khan bi sabi, ekdum sapha hoina ase, aro nala khan bi bhal para banai na ase. Ena rasta bi sapha. Pani tanki ase na etu khan toh. Aro takhan yate pani yate jama kuribo ena na nijor nijor la ghor te colony te bhag kuri na. Etu main tanki. Main tanki. Etu khan toh colony, colony, colony. Pipe bi eman bishi ase borta hoina. Etu para colony, colony bhag kore. Bishi. Ghor saman khan yate para thapai na kina pani. Yate pani khan ahina yate osor khan yate para thapai. Aro tanki khan yate ase. Aro takhan dustbin khan bi bishi maintain kuri kena chola ase rasta osor te rakhina. Ground apple. Khala ase ground apple. Etu taila guti toh bitor te thakibo na, road te. Rasta bi eman sapha ase de. Aro asol la nala ena banai na rakha para bishi bhal ase. Plum la ghas ase na ki na? Etu khan sabi. Etu khan thik season te ase koile toh bishi khabole thaka la ase moikhan. Etu khan bishi dhori na, bishi dhori na thakibo toh na, nohole toh etu ekdam ni. Ha? Bishi dhori na thakibo toh na koa. Dikhai dibo de aro. Sabi pathor khan bi eman lagai na ase toh. Pula pula la ase toh na forefathers la. Etu la gate toh niche te. Bosti la gate toh opor te ase na. Sabi na pathor eman lagai na ase de. Pula manu khan para bukhi na ahina laga la ase bishi. Pula pula la khan toh bishi ase de, moikhan ekdum bhal para kobole napare etu khan bi. Kunba jana manu khan karne toh janibo, etu khan dikhai dile. Ki karne etu khan laga ase na, etu khan. Etu dikhai dile toh, pula te toh gate toh yate ase, yate thakishe hoishe. Matlab bosti opor te thaka nai pula toh, hoilebi ajikali ase toh, ajikali toh opor te bi bosti ase na. Hoilebi pula toh bosti toh khali ephane side te howa karne gate toh yate thakishe na, ena ase koishe. Aro gate bi dikhai dibo. Aro sabi toh etu tahan pula la gate toh etu thakishe koishe na. Etu karne eman sal sal hoishe koile bi etia bi enika thaki ase. Sabi. Etu manu la matha bona ase na. Na, na. Ya. Etu bi school ase na ki na niche te? Ha? Okay. Tala years. Age na 150. 50. Oh, 150. 150 ase toh. Tala sal eman bishi thakishe na toh. Etu pula pula toh bishi ena thaka la bishi ase na sal. Aru etu niche te toh etu pani kua toh jai na sabo ekbar. Toh moikhan etia tahan la etu pani na, etu medicine nishina bi ase koishe etu karne etu sabole jai ase aro apni khan ke dikhai dibo. Etu sai thakibi. Etu ghas khan bi ase. Pula la ghas. Ase, primary school na, private, government. Class loi ase, tate toh najabo. Etu moikhan bosti khan bi half toh yate dikhi ase. Adha side te ase etu. Aro ephane moikhan jabo piche te. Ki la ghas koa? Pan ghas. Bishi niche te. Bishi dur jabo la. Toh manu etia pani toh sabole jai ase, rasta enika te jai ase. Olop dur te ase bishi. Basinga toh khan bi khai. Etu khala nohoi na hoile. Pala la ase etu manu. Moikhan toh enika la toh nakhai toh, nohoile toh bishi, etu la toh bishi dangor dangor ase na. Kacha kacha khai na etu khan toh. Eman dangor dangor ulai na ase bas tenga. Re moikhan toh na. Acha. Dei. Maza ho dei. Ale she she mo ase. Onne mo, khulu ba onne dei. Acha, acha. Moza ho. Oh, oh. Toman pani korai di ase. Etia sabole ahi aro. Aro piche para bhal para dikhai dibo. Tahan toh bosti la na. Etu la pani toh bishi alak ase koishe. Bhal ase, kina ko, eni dawai nishina bi ase koishe, medicine na. Aro etu khaishe koile bimar khan bi nohoi, aro kina ko, etu kacha khaile bi, ki ase? Kacha khaile bi sordi khan na. Aro etu la pani kacha khan na, eni khai dile bi sordi khan bi nohoi koishe. Bukhar sordi na. Aro healthy bi hoi koishe etu khaishe koile toh. Etu karne, etu use kurile toh aro puka bi hoi koishe, tai koa toh na. Moi toh najane, hoilebi tai para kunsa explore kura ase na, misha misha ase, etu toh najane, hoilebi etu wala bosti manu khan para sa ase koile, sa ase na misha ase, etu comments kuri dibi. Aro etia tai para face dholai sabo. Face dholai na dikhai dibo, puka hobo na nohobo, tai koa ase puka hoi bi. Olop buka hoise na? Oh, buka hoise, Korea nishina hoise toh. Lamba ase toh. Aro kina koi toh pani toh eni, eman February, March, April na time te suka hoi jai na pani khan. Hoilebi ki hoilebi, etu la pani toh sukai na sukai koishe. Eni ena thake pani toh na, bishi ena thake koishe. Etu karne tahan toh asol bosti toh pipe khan tani na alag jaga para tani na nahoi lebi tahan kitia festival khan ena thake na, bosti la festival na. Ena time te toh etu la pani uthai kena bhat sat sabji khan etu para dholai kena banai koishe. Etu pani bishi sapha na. Pani bishi sapha ase. Dikha bi sapha dikhi ase moikhan na. Phone te toh kina ula ase, etu toh moi kobole para nai, hoilebi asol te ena sai le toh ekdum sapha ase pani bi. Toh ena ase, bishi lamba ase. Dangor bi dangor ase. Aro tai bi buka hoi jaise. Sabi. Bishi buka hoi jaise tai bi. Face dholai shile. Moi toh next time aha time te dholabo. Tai ke sai sabo. Ena ase, bishi dangor ase. Bhal ase, ena bhal para ena kurina rakha toh bon kurina na. Toh aro etia toh bosti olop birabo, apni khan sai thakibi. Moi bi eni theng olop dholai sabo kina ase. Etu pura khuli dina. Etu pura khuli dile toh, oh, phale jai jabo toh. Buka ase naki? Okay. Buka ase naki? Thanda ase de, bishi bhal ase. Etu gorom din te cholabole bishi bhal ase. Asol cement para bon, muchai kena thaka karne na. Thanda thakibo. Niche rasta te jaina bosti te olabo. Sabi etu na, etu pani kheti khan eman bosti para osor te ase pani kheti. Aro moikhan bi ekbar toh parishe koile pani kheti te na jaina dikhai dibo osor para next. Kali nohoile porsu na. Moikhan kali toh Pfutsero te jabo pare toh etu bishi de aro next toh pani kheti jabo. Na, olop din thakibole ase na, etu karne apni khan bi moi la channel te notun ase koile subscribe kurina rukhi thakiba aro vlog toh ani thakibole ase. Bosti la na. Toh aro etia toh bosti opor te uthibole ase. Rasta khan toh eni bishi nadikhibo, nohoile toh video lamba hoi jabo na. Etu karne bosti punchi na bosti olop dikhai dibo. Sabi toh bas tenga eman lamba lamba uthi jaise. Hoile moikhan la bosti eneka toh etu khan toh nakhai. Moikhan toh asol la hi khai. Etu ki koi etu khan la kotha para? Joshi. Joshi. Paki ase etu. Joshi. Joshi khabole ase, joshi. Moikhan la kotha para etu chingi ase ro. Kira thaki ase naki? Bishi ase toh. Jua ase toh, jua ase. Naspati eman bhorta ase. Aru yate bi. Ha! Boma sumo. Hachile mine. Aru naspati bishi ase yate bosti te. Sob ghor ghor bishi ase. Zoom kurishe. Etu moribo la manu bishi. Duita tinta kamurishe koile bishi etu. Bahar te bishi bira ase de. Ki koi ase? Etu ki rest kura la? Ha? Rest kura la ase toh. Pura puri. Bishi dangor ase de, moikhan sabi. Oh, toh building dikhi ase na. Tate para ahi ase de. Church te ase toh. Toh, tate para bi bhal para dikhi ase etu na. Aru yate para toh sob toh dikha nai. Yate bosti te ghor te opor te dikhi ase na, opor te. Ena cross nishina dikha toh. Bishi bhag toh ena rakhe taikhan. Ena ase taikhan pathor bi, pathor, pathor bishi, pathor kiba kuri na taikhan bishi na. Bishi bhag pathor khan na. Tarne ena pula pula khan toh colony manu khan sob na jama kurina eni kahani khan maribo boina aram para ete boina na aro bhat sabji kha time te hoile bi ekelog te na jama kurina boina khai na la na ena la ekta ase bishi. Manu phone side, oh, to par kurina na tate para aishe toh olop dukh pa ase moikhan. Bosti toh bira nai etia toh. Niche te ahina ase. Sabi etu opor te ena thaka toh. Etu toh eni misha mishi nathali koishe toh khali bosti manu na. Etu khan ke sob jama kurina bhat khilai de toh. Etu piche te toh uthai koishe etu. Etu eni nohoi etu. Etu karne moikhan ete duibar khilaishe ena koile toh aro etu duita halibo aro ekbar toh ekbar ena halibo. Ena ase koishe etu. Etu karne bosti te bi bishi bhag ena ase, ena thaka khan bishi ase na, etu karne taikhan toh bhat khila khan bi hobo. Sorry, etu toh sob na, sob jaga te ena khuri khan toh eni decoration rakha nishina ase ena na, ghor osor te ena, eman bhal te ena sob jaga te ena dikhibo. Etu khan ase colony la na, pani ena tanki te ahi. Ghor bahar te. Khuri khan bishi dikhibo ena. Sob la ghor te ase. Bosti te bi ghor eman bhal bhal ase. Pani kheti. Hey. Ite sabi. Aunty khan la osor te bohi ase moikhan. Ite aunty logote olop bohi kena ite jai ase. Aro taila khuri toh sabi bishi de. Khuri eman bishi. Aro ite etu toh ghor khan dikha toh opor te na, opor te jabo. Moza ho. To tai toh najane moi video loto toh moi tai para mota para TV te olabole ase na koishe. Tai nathali bi koi ase. Tai etia kam kuri thakishe na. To tai ghor niche te kam kuri thakia toh moikhan mati na eni kotha kuri thakishe na jai ase etia. To tai toh eman, moi toh eman letera ase ena toh nathali bi koi ase. Eni na kam kuri thaki ase. Sobse bosti niche te ahishe moikhan. To opor te jai ase de. Khuri khan toh ena ghor la osor te na, ena bahar te ena banai. Etu ghor toh sabi de. Raja ghor nishina ase etu. Kam kura la ase? Tai kam kura ase? Ha? Ghor bosti la kam kura ase? Naki? Etu sob khuri para banaise etu khan na dorwaja khan. Sorry, than rakha la. Ki kura la ase? Buhibole la. Uthibole paribo? Eku nohoi na? Ha? Ha? Boya la jaga ete na. Ke student union tu meeting ete loi. Ha? Ena de buhina le. Church toh opor te ase de. Step khan bi dikhi ase na tu. Sorry, moi age te koa nishina tu ghor opor te ena dikhi ase na cross nishina. Etu tu takhan para kun para tu bosti la, bosti sob manu ke na bhat khilai etu khan para ena hale koise ghor te opor te na. Khushi mushi nahale tu. Kapar dhulai thakishe na? Rasta bhal ase yate. Sob te ena banai na rakhi bhal ase rasta khan na. Tower. Airtel ase na ki ase etu? Tower toh. Airtel, Vodafone. Sob. Aru niche la toh Jio la na. Online. Traditional. Manu khan sob manu ena banai. Ama para toh Russian banai ase. Ni ekta morung. Bitor te kiba kuri. Tate khan kitchen thaki nai. Sob jaga te nijor nijor bahar te ghor osor te na apni sabi. Sai, moi piche te. Pathor etu la nam Radini. Aro etu la pathor la nam tu ki ase etu? Radini ase koishe etu. Etu la matlab aro etu yate chinta dikhi ase na? Etu la chinta tu kile enia hoishe koile tu ekta tahan la bosti te ekta enemy na enia war kheli wala time te tahan la bosti manu ekjon ke ni bunduk para mara toh taila kan na etu manu la kan te mari dia toh kan para ek side para ek side te par kurina etu pathor etu chinta dikhi ase na etu tak bi etu chinta kuri dise koishe na etu la nam toh etu karne taila nam manu la nam ase na Rathe. Rathe ase. Rathe tu manu la nam na. Ena thikishe tu karne etia bi pathor la nam bi tu manu la nam dina ase. Na. Na sabi pathor khan bi bishi ase. Hi koi. Mekhela banai ase? Acha. Sob manu ena bishi banai de thaka la bishi. Sabi, etia suta bana tu. Etia para ena kurina etu olai. To moi etia etu ground te ahina ase to mota para tai para bike hikabo karne ahishe to etu karne moi tai kena chola ase olop dikhai dibo. Tai chola nai to na etu karne aji hika ase. Chalao, lagao. Pari ase de, pari ase. Bala phai ra pare ase. Parishe. Rakhibi. Sabi, ground toh bishi dangor ase. Football ground bi yate thakibo aro wall te bi yate para kheli bole paribo. Yate bishi aro yate basketball na. Yate bi basketball khan bi yate para kheli. Ground bishi dangor ekta ground ase yate. Tai practice kuri ase aji. Aro yate khan sports khan ki ki khan thake time te toh yate na. Yate khan yate toh buhi bole toh. Moi koishe na eneka khan bishi thaki koishe na. Eneka ase. Toh moikhan olop bosti khan olop dikhai dishe, sob toh ene sob visit toh kuribole para nai na, hoilebi rasta te olop birai na dikhai dishe aro moikhan alak log khan alak te jabole naparibo parewo, moikhan prayer center te na, prayer center te toh 3 days boya karne na, toh etu karne video bi olop deri hoi jaise upload kuribole. Toh prayer center te ja time te eni video bi lobo ena bhabna thakishe bi eni loa nai. Etu karne etu jaga khan na, etu kina kobo, prayer center te jaga kina ase etu khan olop video shoot kurina ase. Etu karne etu bi dikhai dibo jaga khan na. Toh etu bi sai lobi. Etu ase prayer center na, taikhan la bosti la church la ase, church la prayer center. Such the this church prayer house. Decoration rakha nishina ase. Pakai na eman thik rakha nai de, eman mosta mosta hoi jaise. Tai etu khan sob bon kuri dibo na. Aro mokai khan bi bishi dhali na ase moi.